Croeso i'r newyddion diweddaraf ac adroddiad blynyddol Gweledigaeth 2025. Rydym yn awyddus i gymunedau deimlo ein bod yn gefn iddynt, gallu dweud eu dweud am yr hyn sy'n cael ei ddarparu ar eu cyfer yn lleol, a theimlo bod ganddynt rhan bwysig i'w chwarae yn y dasg o gyflenwi gwasanaethau lleol. Bod yn agored gyda'r trigolion a'u cymunedau. Ymroi i ymgysylltu'n ystyrlon. Felly, yn 2018 i 19, beth wnaethon ni? Lansiwyd menter tair tref cyntaf Powys, ddwyn ynghyd Llandrindod, Llanfair-ym-Muallt a Rhaeadr Gwy. Byddant yn cyd-weithio er budd eu cymunedau, yn annog pobl i gefnogi ei gilydd a'u cymuned, a bydd dau swyddog datblygu yn cael eu clustnodi i gefnogi'r trefi. Fe wnaethom lansio loteri cymunedol ar-lein, gyda thocynnau yn costio un punt. Bydd 60 ceiniog yn mynd tuag at achosion da lleol. Dyma'r cyntaf o'i fath yng Nghymru. Fe wnaethom gynnal adolygiad o adeiladau yng Ngogledd Powys, gan gynnwys cydleoli Llyfrgell y Trallwng ac Amgueddfa Powysland, sydd bellach yn cynnig eu gwasanaethau dan yr un to. Lansiwyd prosiect Caru Eich Cymuned, sef dull cynhwysfawr o reoli stadau, mewn modd a fydd yn helpu pobl i fwynhau eu cartrefi a'u cynefin. Er mwyn gwneud i'n cynlluniau ddigwydd, ry'n ni hefyd wedi bod yn canolbwyntio ar wella ein prosesau a'n gweithdrefnau mewnol i greu sefydliad effeithiol a modern. Felly, yn 2018 i 19, beth wnaethon ni? Ry'n ni wedi mynd ati i groesawu gweithio ystwyth lle bo modd, sy'n golygu nad oes gan staff eu mannau gweithio unigol bellach ac sy'n ein galluogi i ddefnyddio mannau gweithio ac adeiladau mewn ffordd well. Cwblhaodd 143 aelod o staff gwrs cynefino ym meysydd arweinyddiaeth, rheolaeth a hyfforddi a mentora. Ry'n ni wedi lleihau maint yr uwch dîm rheoli o 24 swydd rheoli i 16. Aeth deuddeg prosesau gwe yn fyw fel ei bod yn rhwyddach cyrraedd gwasanaethau ar-lein, er enghraifft gwneud cais am gasglu gwastraff o'r ardd neu ddod o hyd i'ch ysgol agosaf. Ry'n ni wedi prynu cyfrwng ymgysylltu newydd, sef Citizen Space, er mwyn gallu ymgysylltu'n well â'n trigolion. Dweud eich dweud, Erbyn hyn, gall trigolion Powys ofyn cwestiwn mewn cyfarfod o'r Cyngor Sir. Mae wedi bod yn her, ond ry'n ni wedi cyflawni hyn ac wedi llwyddo i wneud arbedion ar yr un pryd. Felly diolch i chi am weithio gyda ni a pharhau i gynnig eich adborth.